Demikian, sudah tidak ada bahan lagi. Lah, mon dâ' iyâ kan ollè toron, ya. Sudah tidak ada bahan lagi yang mau disampaikan. Sobung bahanna, Nyai. Saka'dinto, korang langkong nyuwun sapora. Subhanallah. Iyâ, mon polana trè-santrèna Syaikhona lambâ' èpèssènè ka kabbhi. Papottrana jâ molja. Iyâ, mayu, bismillah. Ghulâ saporana, adâ' polè pon niat kèng sam'an wa tha'atan ka poton Syaikhona, pola mè' ana' dhâddhi rèng molja. Apaan lah. Dâ' padâ bân tèdung bân keluarga, pas bâdâ rèng tok-noktok labâng. Adâ' apa pegghâ' la ta' ètemmo molana polè. Pon idza khala ar-raha. Idza khala ar-raha. La, marèla. Idza khala ar-raha. Wa a'ta minal maujud. Jhâ' pon mon terro dhâddhi orèng sè maraddhu ka Allah, palambâ'. Palambâ'. Wah, bânnya' pon. Dâ' contona ka'dinto, Kèyaè. Bân abdhina menyaksikan dhibi' ya, lambâ', kodhu lambâ'. Soro nambâ, nambâ nè. Mon ghun nambâ pidato, siap. Kèng mon nambâ itu ta' siap. Ta' siap. Ta' siap. Mohon maaf. Mohon maaf. Takwa, takwa. Takut sama yang tua. Oh, belum, belum. Belum sampai kepada tawakal. Takut sama yang tua tapi banyak akal. Belum. Belum, belum. Lambâ'. Lambâ'. Anapa lambâ' nèka ma' bisa matèngghi dârâjhât? Polana marè aperrang. Sifat dasar manossa kan itu kan cerrè' kabbhi. Dhâddhi mon tapangghi mon rèng Bhângkalan cerrè', jhâ' ghiri-ghiri, ghuru asli manossa. Ya kan ayat ngangghuy lil istighraq kan. "Wa kanal insanu qatura." Cerrè' kabbhi la kan. Dhâddhi termasuk sè neggu' mik cerrè'. Cerrè'. Dinah la padâ cerrè'. Cerrè'. Dhâddhi mon bâdâ orèng lambâ' marè aperrang berarti. Kan tèngghi dârâjhâddhâ. Sèngghâ makè orèng sobung omor, sè èkakasta nèka cerrè'. Polana lo' lambâ'. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ayo, bâghi. Padahal Allah ka'dinto bânnè makon bâghi sadhâjâ. Kalimatta ngangghuy litab'id mimma, sabâgiyân bhâi jhâ' bâghi kabbhi. Sè ghâjâ pon, sè dhâbuna Allah, tanangnga bâ'na jârèya, tanangnga ka'dinto jhâ' kalongngaghi. "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik." Jhâ' kalongngaghi, cerrè'. "Wa la tabsutha kullal basti." Jhâ' bâghi kabbhi, mèlè ta' kasta. Wah, dâ' remma mè' Nabi Sayyidina Abu Bakar ma' pas èbâghi kabbhi. Laèn kè iman kè, ampos rowa. Kan èparèksanè, Kanjeng Nabi kan, Kanjeng Nabi, maaf ya, bahasa Kanjeng Nabi kan bahasa manusia sè kelas cè' pemahamanna. Ajunan mè' Nabi aparèng kabbhi, napa ghâbây persediaan ajunan? Ma abqaita li nafsik wa li ahlik. Kadhi ponapa ajunan paghâbây rè-karèna ka'dinto persediaan ajunan, persediaan keluarga ajunan, ka'dinto pas ponapa mon pas èbâghi kabbhi? Ka'dinto dhâbuna. Berarti pajhât abâ' nè soro jhâ' bâghi kabbhi, sabâgiyân. Pas Sayyidina Abu Bakar padâ, "Bhunten, cokop karana dhi' Allah sareng ajunan cokop." Oh. Bâdâ sè ngadâ, adâ. Sayyidina Umar asadhâka ghun saparo. Kan nèka jhât bâng-tabângan Sayyidina Umar bin Abu Bakar. Pas Sayyidina Umar adhâbu, "Sebelum sadhâka parèng onèng jhâ' Sayyidina Abu Bakar sadhâjâ," Sayyidina Umar adhâbu, "Ko' mon marèna bâdâ sadhâkaan abherri'na, pagghâlâ bi' ko' Abu Bakar." Anyombâng saponapa ajunan? Saparo. Ta' kèra mennang Abu Bakar. Kènè' ya, Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Sadhâjâ." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Jhâ' ta' nèng tabâng rèng sorang, rè." Sadhâjâ. Sadhâjâ. Padâ kèr-pèkkèran, ghulâ sè ghetton ma' padâ kèr-pèkkèran. Sèngghâ dhâbuna Kanjeng Nabi, sadhâka nè sè palèng ghântheng, Pak. "An tasaddaqa wa anta sahihun syahihun ta'mulul ghina wa takhsyal faqra." Bâ'na jârèya sadhâka sè ghântheng, jârèya bâ'na sè asadhâka, bâ'na parappa'na sehat. Iyâ, mon ghering laèn, kan? Kan terro bârâs, rowa. Kan bâdâ pètodhu berarti. Parappa'na cerrè'. Parappa'na èpasempen terro soghiyâ. Tako' sè mèskènna. Paèbâghi kabbhi. Ghuru ghârghâ. Buke ngarane. Ngaran. Palèng mau, ma' èbâghi kabbhi. Kan bhâghus, bhâghus. Kui mimma wi kok, mimma, mimma, mimma. Dhâddhi dhâbuna Allah, "Ayo, sè èberri' rejekkè bân engko', ayo bâghi sabâgiyân, bâghi sabâgiyân." Sabellum matè, sallè matè pas ngoca', "Dhu, ya Allah, ma' èpamatè samangkèn, mèlo èpamatè lagghu' dhu malem, tunda sakejjhâ' aghi, abdhina terro asadhâka'a, abdhina terro asadhâka'a." Abdhina terro dhâddhi rèng bhâghus, lambat, mon. Lambat. Buru onèng jhâ' sadhâka panèka nikmat. Oleh karena itu, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada.